Dagito'y tibiyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunan. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat. Ngam apay amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apaggaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan a Lena at taga Sambales. Ngamsakbay na, intay man pa iba sa dagitoy akablaaw. Shout out kada Dayan K. Rolyoda, Rose Ann Confieso, Imelda Velasquez, Corazon Balaan, kan Jasmine Rivera. Nanay Merly Pasqua from Philip Pasqua. Lakay ko ani Jonel Daraway. Doka kan Daraway family kan amin akakabsat ko nga OFW from Marjorie Doka. Mama Nida Inang Leti, Daikyong, Jeremy, Brenda, Anami, Alma, Canjeline from Jocelyn Castro ti Hong Kong. Makablaawan pa iti manangan kan Villanueva family, Daglezi Valdez, Lorelyn Silapan, manangan, Johnny, June, Jason, Jerry, ken lakay ko ani Ador manangan ti Rosario La Union, from Yara Asiana manangan ti Doha, Qatar. Manang Mary Grace, Gigi kan Annabel ti Hong Kong, from Mary Joy Nonan ti Basca, Aringay, La Union. Lamberto Pasion Jr., happy birthday Leslie May. Makablaawan pa ni Anaya Faith, Noli Andes Jr., ti Ramon Isabela, from Linda Pasion ti Kuwait.
Joner kan Lili Rabanillo, Havonillo family, kan amin ataga Arzadon, San Manuel, kan Alibang Season, Pangasinan, from Biyaheng Brangtlesam. Alonso Maliaga kan Tanyesa family, da Esther Maliaga Domingo and family, from Cuse Maliaga Alamo, ti Apari West, Cagayan Valley. Gabriel kan Abdiel, bakit kwa ni Josephine, ti Maligaya et Tiaga Isabela, from Nomer, Soriano. Belated happy birthday ka ni Audrey from Juliet Sugitan, ti San Juan, Quezon, Isabela. Makablaawan pa ni Ramir Fetisanan and family. Parents ko di Tabagong Sikat, San Mateo. Uncle Cinti ti Paracelis, Auntie Dora and family ti Gagayan, from RD Padilla. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Lena. Dear Manang Emmy, naimbag na orasyo nga awan labas. Sapay la kumata kanayon kayo nga adda itinasaya at akasasaad, adanunan to'y surat ko. May saak nga avid listener day ti adrama, uray idi may patpatangatang paylaang iti radyo. Ngam ita taaddan iti YouTube, kay kayat kumanan, tamakadengegak kadagiti maidram-drama apadas, uray sa dino man ti ayan ko. Malaksid amabalin ko pa'y asublian, dagiti jak mangagan no kasparigan. Ilingad daklangan manang itinagan Alena, taga Zambalesak, ngam nabayag anag naedak iti lugar ti Kailokwan, iso akayarigan na, may saak maten nga Ilocano. Adamot padas ko akayat ko apaikan biyag, tanam na maag amakaibati iti adal kadagiti dumdumeg. Kat sapay ko ma, tamapili mat amaidrama. Rugyak man nga rod, ti agsalaysay, Manang Emmy. Adakon, Lena. Ay na. Nasaya at mat. Kunak na madamdama ka paya sumangpot, ako namat nga ag-overtime ka. Malpas ko mo dyan aramidag. Isa, gusto mo na dyan 3 oras nga overtime ko. Sigurado mabisin kan. Nangan gaya man ni Louie. Imunan, tamabisin ka nun. Masaya at mata. Ta narigat na makinin no rekit din. Kahit sa kangay, nangan ka kumamot na bakit? Agid dantan. Sa anak pa'y mo't amabisin itay nangan di anak ta. Ay, kasta ya. Kaya tayo nga rodan ni Louie. Adan ay, kisilid na. Nasayat nga rod. Hala, mabitlaan. Tayo nakagpalestap no, makapangantamatan kat ni Rabiin. Sige nga rod, tagid na Sara ko. Apag huston to, inton makapalas ka. Aywan bakit? Nagsweldo akon. Apag iso nga rod, tapno makabayad tayon iti abang inton bigat. Kan adaji, ibagbaga di anak mo agatangan na kano nga, arwatan na para iti pagadalan. Makamukan to na, no niya ka sa pula nagatangan para dito balay. Kan kastamo tan iti pagpagatang niluwing anak ta. Sige, siyakton ti makaam mo. Ay, apag iso man lang tinasweldo ka para gastos tayo. Aging ganton sumaro naman na nasweldo. Kasta talaga, Rico. Naimbagkit di ata da, kan mayan anay mat. Di kaya't ko kumamot, daytay nawadwad mat daytay adamot masobra. Madanon to dayta, anya ka kadi. Agyaman talaangan ta uray kaskasano, saan tayo amakamkamtod. Sana kas kadagiti da dumaan na iyutang danton ti sweldo da sakbaya maalada. Ay, sa bagay mo't kit di Di namin mapampanunot mo. Alam maturog kakit din. Tapno makainan na kamutang.
Domingo ita, saan tayo kadama pa nagpasyar? Saan man anak ko? Nga mapantayo pa'y makimisa, sakbay ang mapanda kay pasyarwan? Yes! Kung naklakit din no saan tayo magpasyar ita, Daddy? Pampanunutot nga rod adumagas tayo matidyayan da lolo kan lolam. Tani, medyo nabayag matpasita na di tayo nasarungkaran ida. O sige, Daddy, kayat ko. Mailiwak mo tin kada lolo kan lola. Sige, mapan ka nga rod agdigo sa anak, tapno makasukat kamatan. Ibagam ka ni Mamim, adarasan na tagin now, tapno makaruwar tayo matan. Wan, Daddy! Bagbanta nakapasyar kayo rikaw. Mailiw kami matan kandiluway. Pasensya kayo na ita kami manlangan ang nakapasyar tatang. At na ngamin inasikasok kadagiti kalabas. Kano dadoma? Kaya't kumati agina na tong galawan trabahok. Sabagay. Kumusta mati trabaho nga anak ka? Okay lang matatang. Oray kaskasan no? May saksakad kumot ati pamilyak babae ni ti trabahok. Kasanaw kat agab-abang kayo mat ngamin iti apartment. Iso pa apay bayadan yaw. Kagangay na atatang. Well, nagamdo umanamong kayo kumaiti singasing mi kaninanang yaw. Adito kayon nga agnaad. Di iso pa'y kumabot ti maimpad yaw. Apag baybayad yo iti binulan nga abang yaw iti pagnanaadan yaw. Ha? Nakababain mat makilublubon kami pa lang dito'y tatang. Anya kumati kabain mo katwa kami lang mat kanina nang iyo dito. Nakalawlawa na ito abalay. Tatang, ibagam ko nila nata dito'y kayong ngagnaad. Tauray isumula na itan at may tulong may kada kayo. Mala, bayan nyo talo koyok manin nila na tatang. Talaga, mabait namin na makikabalay kada kayo kaninanang. Nabayagan nga alalukuyan da kami dagiti katugangak a makipagnaeden kadakwada manang Emi. Taisupay kano a maimped mi ti pagbaybayad mi ti abang. Nga mabainak ngamin a makipagnaed kadakwada. Nilakay ko ti buridag kadakwada nga agkakabsat manang. Addan ije balasiw taaw dagiti dua ken pamilyado dametten. Mangup opisina ti asawak. Ngam apaghusto laang ti masusweldo na, para gastos mi iti inaldaw, kan para iti panagadal ti anak mi. Saan akas ka dagiti kakabsat nila kay ko ti estado mi iti biyag, iso akayat dagiti katugangak ti tumulong kada kami, babaan iti panagnaed mi iti pagtaanganda. Awan mo't ket diti makunak kadakwada, tanasisingpat damat anaka ikamangak. Aging ga iti maysa nga aldaw, pinaayaban dagiti katugangak nila kay ko, taadda kano napatag apag sasaritaan da. Kadijay ko na yung importante nga ibagayaw nanang, tatang. Naimbag tayo may karikaw. Di nanang mula nga hindi mangibagakan ka. Imbawag namin ni manong mo idirabe eh. Kung kumustaan na ka,
Kastamot ti trabahom. Di imbagayo ko mga ijelat ta sigod at ipagtrabaho wak nanang. Isumot ti kunak. Kat padpadamag na, no kayat mo kano ti agtrabaho iti pagilian nga ayan na. Anya? Mapanak agtrabaho ijay? Kunana, nanang? Enrico, kaya't nakamot at tulungan di kabsat mo atap no sumaya at di pa nagbiagyaw. Amo na nga minasaan matunay adak kaltiswel daw may ti pagpapaayam. Anya ti makunam anak ko. Ni manong mo kanaw ti manggastos iti ipapan mo ijay. Nagsayatan ngayon nanang. Kasla kayat ko dahita nga idijaya ni manong Ay dinasaya at no kayat mo anak ko. Sayang ti oportunidad nga idijaya ti kabsat mo. Saan laday tari ko? Mabibit kayo pa makaurnong kanila na iti para iti masakbayan ti anak yo. Kastamot na ti pamilya yo. Sige ta, ibagak day ta kanila na tatang. Nanang, talaga kaya't kumutan di mapanagtrabaho di balasyo tao, barang sumayat mo tanti panagbiag mi. Malaga road, ang lukuyom dya sa awam. Amok, apalubusan na kadayjay. Tim ako na miti idijaya kanyak ni manong ko, Lena. Mayat no mayat. Maiyadayukan akada kami. Kasta talaga. Masapol nga agsakripisyo tayo. No kaya tayo alumong ti panagbiag tayo iti kinarigat. Kasla nagrigat ngamin no umadayo ka. Iti damo lang dahi tabakit. Mayroam tayong tumutlaan. Diyak mo't kumakayat tayo umadayo ngam. Sayang ngamin di oportunidad. Para dahito iti pamilya tayo, bakit? Sa bagay? Isa pa nga asim, tao manugot ka kuman. Tapno mapasaya at kumatan ti panagbiag tayo. Kaya't kumati maadan iti bukod abalay. Kat amok akabailan tayo dahita. Iti kanitong agtrabaho akon, iti abroad. Pagsarita kayo ka din kanibakit mo, Rico. Wananang, kinasarita ka na imbag may papanitijaya kanyak ni Manong. Kat naalukoy ko. Iso na lang ta, awan ton tikat kadwa day ti pag-abangan mi nga apartment. Saan a problema day ta? Di iyakar mo itad di ti balay. Kailan na ti pag-abang yaw? Kakaiso na nga daday ti balay ang mabalinda pagyanan no makapanaw kan. Mabayin ngamin ni Lena makikabalay kada kayo, nanang. Anya ko matikabain na. Uray day talaangan ati ba itulong mikin ka? Yay saan kayo nga agabang? Urnungan nyo laangan ti pagababang yaw. Ipalawag mo day ita ni Lena. Dua kami matlaang kanitatang yung agbalin na kabalay da. Sa bagay, kan nakamkampante mo't lang ti panunot ko amang panaw kadakwadang agina. Nadada iti poderiyo, nanang. Iso nga road, ti kungkunak da ita. Ala, iyawag mo nga rodan ka ni Manong Mau, akayat mo ti mapan iti ayan na. Kat apaman amakapan kan, ialis mo matandag iti aginam dito'y balay. Sa amin na napapeles ko ang mapanitipagilyan nga ay ni Manong Kulena. Ag-flight ako ni Timabit. Talaga nga inya pura ni Manong ti papan mo
Kat masapula makaalis kayo matad iji balay dananang sakbay ti flight ko. Anya nga rod ti maramida. Uray mabainak. Masapol amapan kami makikabalay iti anak mo. Awan ti rong mga pagdanagang bakit. Amumot anasing patag iti dadakkel ko. Kaya't damat ti tumulong, aging kay ti kapailanda. Iso kaya't damapan kayo agnad iji balay. Ornungon talaka nun ti pag-abang tayo ditoy. Sa bagay, adamot punto dananang. Dakkel mo't abanag ti pag-abang tayo talaga. Ano kasta? Aging pakit ang araw din tapno makaalis tayo adagos iji balay dananang sakbay nga ag-fly tak, Lena. Na iringpas ti amin akasapulan ni Rico iti panagabrod naman ng Emmy. Kat uray no agkadkadak ko ma, awan na aramidak idi imbaga ni Rico, makipagnaed kami kanong agina kadagiti dadakkel na. Kas inlanad kon, awan ti makunak kadagiti katugangak tanasingpet damanang. Sumagmamanulaang nga aldaw anak kaakar kami ti balayda, nagflighten ni Rico. Kampante matiriknak iti panagabrod ti asawak, taadakat nga rod ijay ti kabsat na. Kat amok adi na baybayan ni Rico. Gagangay ti makikabkab balay, masapul a makibagayak manang. Naanayas mo ti taray ti amin, aging ga idi mangrugin nga agi patulod iti kwarta ni Rico. Hello, Lena. Kumusta kayo niti anak ta? Nasayaat kami, Matriko. Kumusta ngayon matipan nakikabalay mo kadananang kantatang? Awan makunak, Rico. Tanasingpat daragpadpada. Nagragsak na ro di anak mo. Tadanda tatang akad kadwami. Kan ado di ka ayam na ditoy. Nasayat mat nga rin kasta. Aywan gayam. Mangrugin nagi patuludak iti kwartayo, Lena. Nasayaat mo't tamababain akong kadananang. Bayad nga miti saan mo apa nagipagpatulod, isuda amin ti agasgastos di ti balay. Sana bale, ta kunak mo't aso katakto ti amin na gastos da dita. Ada ko may pakaasik kan ka. Ada amin kinid daw ni nanang. Anya dayta? No, mabalin ka no? Isupay lang ti pangipatuludak iti kwarta. Ta iso lang ti mga iti allowance yung agina. Di ka agdanag taornungan na kanumot tagiti patulod ko a kwarta. Tilang allowance yo kan dagiti maigatang kadagiti kasapulan di tabalay ti maigisay. Ibang ko na kano ti daduma. Apay ani nanang pay. Awan ka di pa nagtalagyo kanya? Saan mo nga iti kasta? Kaya't nakakano atulungan ang mga urnong iti sweldok diti abroad. Di ka kano agdanag, ta saan na agastusan ti patulod ko a kwarta. Pagustuhan talat na ni nanang, tapno saan ba nagsaksakit tinakam na? Katanya pa'y nga rod nga ti serbing nga asawam, no ni nanang matgayam ti pangital kami ti sweldong. Lena, di ka nagpaspasugnod. Sana bale, taitad na mo ti allowance yo nga agina.
Apayan bakat. Nakasukat ka man. Papanam. Mapan ko man alaan di kwarta nga impatulod ni Rico. Apay nga asikati mapan mangala. Rumbang kumaan ni Lena ata iso ti asawa na. Imbagak nga road asyak ti pangipatuludan na. Tapno matulungak ni Lena nga agurnong. Sana balay ta itod kumati allowance da nga agina. Na, sana na yung kalintagan tayo tabakat. Nalangan nga ti makuna da manugang sa. Nay, anya kumangay ti makuna na. Kat maitad mo ti allowance da. Kat maidulin ba ti daduma. Ay, saan ka na makibiyang lakay? Nalpasan ti tungtungan mi kan ni Rico. Kat naibaganan da ita, iti asawa na. Naala ko, diyan patulod ni Rico, Lena. Adtoy, ti allowance yung agina. Kan di mon panunutan ti para iti balay, ta siya akong ti makamaw. Indi po si tukbatan iti bangko ti daduma. Agyamanak nanang. No dapay ka sa pulan nyo, ibagamlaang kanyak. Ay narigat kayo ang makaurnong no nagastar tayo dito balay. Iso ka sa pulan ti agimpod, ta kaasi di asawa, medyo balasi utao. Uray siya kung ti makitsenda nanang. Ay saanan Lena, siyaklatan. Ibagam no anya ti kayat di anak mo, basida, ta iso ti gatangag. Sige nga rod nanang, no dayta ti kunayo. Damagaklatan iti apu ko yo, no anya ti kayat na. Nagrigat mo tanti sasaadak dito abalay. Kaslasanak nga asawa ni Rico. Kaninanang mo ti makakaamo ang mangigigam iti kwarta nga ipatpatulod na. Basta na itudnan ti allowance mi nga agina. Ison ti makakaamo iti amin. Ultimo ti panakitsyanda. Ay, aginggat ka ano nga taaya maanong sakti kastoy. Pampanunutak lang ngamin di impakaasi kanyak ni Rico. Palugodan mi kano ni nanang iti kayat na. Sapay ko mga rod, tagpay sa maururnong ti patpatulod ni Rico. Tano saan? Agbabawin to iti nakana, no awan nagmamaayan tinagbanugan na ijabalasiw tao. Tadi namot ngamin intalag kanyak. Umawawagan ni Rico. Hello, Rico. Nasapa ka man ngayon mawag? Wala na. Excited ako iti ipadamag ko ka. Apay, anya launay ayaday ta. Tamarik na ka, kasta unay tiragsak mo amang ipadamag. Ay na, na-aprobaran din pa kada kiti boss ko pa nagbakasyon ko dito Pilipinas.
Sumangputak iti mabait pa kay. Agpay, sorry ko. Wen, kita mo, medyo agpayagat dita. Tasanak kat nga rot anak kabakasyon na dagos iti mayak dito eh. Kastaya, ay na, maragsakan na Rico. Sigurado ang maragsakan mo't uray di anak mo, apaman nga ibagak nga agawid ka. Magkagaranak nga rutin, Lena. Dandan ikuyod ko lang kumantal daw. Aywan gayam, kumusta mo't dananang? Okay kayo laan? Awan problema. Lena, amok nga dati sakit tinakam mo kanyak. Mamati ako maawatam tumod lang di amin. Di nakpakadanagan. Kabalak da ito'y. Awan ti problema mi kaninanang. Nasayat na rin to kasta. Ala, orayin nyo nga rin ti panagawid ko ha. Sanda ko nasukunin. Agdiretso aktulatang na agawid dita. Sige, nung isuti ko nam. Aganad ka nga rod. Iyawag mo to no kaano ti sangpot mo. Tapno makapagsagana kami mat dito'y balay. Kumde asawam kundi inam amang isagsaga iti pangsarabo da iti isasangpot mo urikaw. Ay na, nagragsak kami ta nakaawid ka asikakaran kan anak ka. Kumusta mo't dananang kan Lena nga itatang? Awan ka diti sa bali amadmadlaw yu kadakwada? Amok ti kayat mo asawaan rikaw. Kat mamati ang nga nasaksakitan tinakam ni Lena bilibak eja asawam anak kau. Tawa na pulustim pakita na amadi kaninanang yaw. Nagtalinaan ti panagraam na kada kami, anaganak mao. Amo ka nasingpot ni Lena tatang. Kat sana ka nagkamaling nga iso ti pinilik nga agbaling ni asawa. Kan inadagit agbaling ni anak ko. Awan makunak iti asawam anak ko. Iso anagasat ka kanilay na. Rico, tatang, umay kayong tamahan tayon. Agur-ura yung daranang kang Louie di kusina. Kasta, Elena. Uwan, tatang. Mala, umay kan tatang. Magagara na kun amangan ka dagiti na iluto amakan. Namiss ko dagijay, tatang. Itatadalpas tayon anangan, kaya't kung agsasarita tayo Rico, Lena. Ada ka no di napatag, ngay baga ka na kayo ni nanang yaw, anak ka. Anya day tananang? Umunay ti amin, kaya't ko ti agyaman kan ka, Lena. Ta itilaksid ti amin, awan apulos ti impakitam amadi kada kami kan itatang mo. Bayat ti kaadayo dito'y balay. Anya kumaga po apakitaan kayo iti madingay, nanang. Anya kumatipam ko ta kamarami iti kasta. Amok, anak ko. Adalimad nga imimpa na masakit tinakam kanyak. Gapo iti panakibiyang ko iti kwarta nga ipatpatulod ni Rico. Ha? Amok asaan at talaga ama iparbeng. Inuray ko atong ngaram ti inaramid ko. Ngampulos asaan mo nga inaramid. Katga po iti daita.
Sa anak an apaay, iti panang subok ko ken ka. Nanang? Saan na nagkamali ti anak ko ang asawa ken kalena? May saka apagwadan nga asawa. Do sa bali laang dayta, sigurado nga inapan akon. Wano saan? Inapa mo ni Rico. Jack to aramidon dayta kada kayo, nanang. Nagsamak kada kitimbaga kanyak ni Rico. Adumtang to ti panawan, amaawatak ti naramidyo. Kaya't ko nga itaday to'y alibreta di bangko kada kayo gagasawa. Linaon da ito iti kwarta nga impatpatulod mo, Rico. Naala, kitaan nyo, no mano ti linaon na. Hantoy. Nanang, apa kastoy kadaklagatan ti linaon da ita libreta? Uwan nagpaiso, nanang. Saan ay ako nayo ada kayon ti makaamu iti amin? Ultimo dagiti kasapulan diti balay? Payakas na ti allowance mila ang iti apo ko yu tinaikisay iti patpatulod ni Rico. Mala, sa akong ti mangilawlaw ang anak ko. Malaksid iti allowance yung agina. Lena, awanan ting kisay ni nanang yu iti patpatulod mo, Rico, anak ko. Ha? Kasanon dagiti gastos yu diti balay? Ni nanang yun ati nakakaamoy ti amin. Sana pa'y source of income nga oray kaskasanaw. Manumot laangan nga iti kananda nga agina. Saan ang nagarbo ni Lena, anak ko? Uray anya ti ipasangom kadakwada, awan ti reklamo da. Ultimo ti anak mo. Nakitak no kasano a pinadakkel ni Lena ti anak yo. Iso adim makkel anasingpet nga ubing. Di dabaw, anak ko. Sinungat ko ti inayaw. Maipapanitipan na kibiyang na iti kwarta nga ipatpatulod mo, Rico. Ngam tinakdaran na ti kayat na mapasamak iday. Ti kayat na nga aramidan. Aging ka na paliiw ko ti aramidan na kat nagdamagakan kwa na. Agad na iday. Di nan inlimad kanyak tar aramidan na. Jack amo no, anya ti sawa, tatang, nanang, nakababain ka da kayo. Lena. Awan ti rumbag a pagbain ang balasang ko. Siya, ti rumbag a dumawat iti dispensakan ka. Gapo iti inaramid ko. Awan ti basol yun, nanang. Agyaman nakit di kada kayo. Nagsayaat kayo adadakkel ni Rico. Kanagyaman na kiti pa ng tarabayo kadagita aginak. Kabayatan ti kaawan ko ditoy, tatang, nanang. Awan ti rumbang pagdanagam kadagiti aginam, kabayatan ti kaawan mo, Rico. Da kami kan ni nanang yaw ti makaammo kadakwada. Agyaman na kada kayo, tatang, nanang. Ni Apo Diyos ti makamo amang subalit iti kinasayaat yu kada kami. No anya ti rumbang amariknak iti daydi agundaway manang Emi.
kasla aklimned iti ayan ko. Jak ilimed, talagang ada sakit tinakam ko iti katugangak a babae. Gapo iti inaramid na. Ngamkas iti nakunana, jak pulos impadlaw dayta. Naimbaglaangan takas dayta inaramid ko manang, tano saan, pagbababawyak ko maititong palbiag ko ti inaramid ko. Sinubok naklagayam ti katugangak. Itamanang, diretso kanya konti patpatulod ni Rico a kwarta, tasaanan akayat ni nanang na ti makibiyang pay. Dandanimot tan malpas ti balay nga ipatpatak dermi iti abay mutlaeng ti balay dagiti nakaikamangak. Saan mi akayat a maisina kada kami dagiti dadakkel ti asawak, agingga asibibiyagda manang Emi. Sapay kumata nakaibati iti adal ti padas ko. Agyamanak kada kayo. To'y pagayam mo, Lena. Pagayam ko, Alena. Nagasat ka, tanaikamang ka kadagiti nawada ti kapanunutan na. No pa'y saan kumakas di awagas ti pan nakapasamak na. Ti pagsayaatan na unay, nagtalinaad ka na singpet anaikamang. Iso ana supapakan mat iti kinaimbag, ti panagol ulimet, kan napintas apan nakilangan mo kadakwada. Ita, magungunod mo dagiti arapaap mo iti biyag, kan nagtalinaad ti kinasaya at tilinangan nyo kadagiti nakaikamangam. Sapay kuma, takanayon anaragsak ti pamilyayo. Alakastan pagayam ko, katagyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibya. Mapunas, ito'y lagi. Pag-iti, naglabas, asaan kan pandubo. Liday kan ragsak, isudat ng paris. Kadagiti tugon, iti danal tibiyang. Apay, akasto'y tibiyag. Agrurutap, ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol, iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw, para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ipagbayan, tiragsak. Tao akmat. Ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak,
adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno aban nawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw itipadas nga impatulod ti pagayam. Anagpailingad itinagan Alicel at taga Isabela, nga iti agdama kat adda ijay Dubai. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan ti Galamgam, Bautista, Lagmay, Pascual, Pastor ken Gutierrez family, ti Mantakdang San Quintin, Pangasinan, from Oliver Gutierrez. Shout out kada Dayan K. Rolyoda, Jasmine Rivera, ken Raymond Flores. Belated happy birthday Tatay Ricardo Ledda. Shout out iti Pagaduan, Ledda ken Libunaw family, ti Kawayan Isabela, from Mayan Libunaw, ti UAE. Amin BHW ija Inabaan Sur, Rosario, La Union, Manipud Purok 1 aginggat Purok 7, Iso Danayda Garcia, Fita Salting, Leti Mendoza, Basili sa Ofiesa, kan aminen akakadwada, from Carolina Villanueva Manangan, ti Doha, Qatar. Cabato family ti Barangay Pilar, Santa Cruz, Ilocos Sur, from Melody, Cabato. Family CJ Tens Bake Shop, ti Alacapan, from James Tejada. Limon Fernandez family ti Cagayan, Matusalem family ti Sitio Corpus, Barokbok, Isabela. Kastamat ni Kagawad Felix Fernandez ti San Juan, Isabela, from Nelia Limon. Shout out kani Melvin Desio Mayomis ti PEO Wangal Motorpool. Quinones kan mga wang family, from Francis Quinones. Pamilyak di Tapayagan West, from Navia Ley Seria. John Paul kan Shamie Obilas ti Andura. Bing Garo, Susan Joy, kastamot ni Zenny, Teresa Salem kan Lady Bird, from Juliet Sugitan ti Kuwait. Makablaawan pa ay da Jeric Obado kan Dominic Ampapato ti San Juan, Ilocos Sur, from Julius. Soriano family ti Cordon Isabela, Kulang family ti Etiague Isabela kan Estrada family ti Nueva Ecija, from Nomer Soriano. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Lisel. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin adanunan trinanumo asurat ko. Ilingad naklaangan manang itinagan Alicel, taga probinsya ti Isabela, ngamita adda akon dito'y Dubai. Daytoyan ti may kadwa pagilyan ang nagtrabahoak. Imo na ngamin ang nagtrabaho ak iti Hong Kong, iti restaurant dagiti amok a Pinoy matlaeng. Anaknak ni nanang iti kinabalasang, ngam adda kakabsat kon iti ina, tanaki asawa kat ngarudan ni nanang ko. Iti balay daapong ko abakat kan lakay, ti sigod apagigyanan mi, ngam sipod nakiasawan ni nanang, intugot nakbatan itinagnaadanda kani Uncle Roman. Idi damo nasaya at pay matkanyak ti syuman ko, ngam idi addan anak da kani nanang, nagbaliw matan ti trato na kanyak. Rugyak man nga rod ti agsalaysay, idi adda akpay laeng iti elementarya.
saan ka din itiin na po'y, Lisel? Wan nanang. Mala, umay ka nga rod, tamapantalabaan ng dagiti namurungan tayo, tapno mamagaan pa'y. Huston ta pa naglulutoy ti sidaan. Agawid namin ni Uncle mo aruman, itapangal daw. Sige nanang, tulungan ka nga glaba, tapno daras ta malpas. Awan kakaiso na nakaturog dagiti addim, tanabannog da nagayayam itay di ta paraangan. Aywan gayam nanang, ada project may jeskulaan. Masapol nga ag-contribute kami ti paggatang kadagiti aramatan may ti project mi. Mala, bayam tay bagak to ka ni Uncle mo aruman. Barang adapay na idulin na akwartana. Ala, umay kan tarog yan tanti aglaba, tapno daras ta malpas. Umay kamahanan, Roman. Nakaidasara kon. Apa nala daw ka nagluto, Esper? Inlepas mi ngamin kanilisal alabaan dagiti nagmurangan tayo. Barang mamagaan pa'y aging gainton madamdama. Apay nga minanas ka na tulungan pa'y lang aglaba. Kabailan nanday tatrabaho? Nagado ngamin timurang tayo tanaurnong. Sa anak ngamin anak alaba idi na panalawas. Kat isumit. Bayan manilisal ta aglaba. Nada na murungan, ipalaba madagos kan kuana tapno sana maurnaw. Kaasimat ano isulaang ti mangilaba. Sapay nadagsan dagiti pantalon mo. Kat ano san na Kaano pa nga makasursurong agwaywayas nga nagtrabaho dya anak mo no kanayin mo't atulungam? Ha? Naimbag nga ron tada dito eh. Nagdakal akatulungak dito o nagtibalay. Mauawer na pa'y dagiti addina. Makatulong agpaiso nga may nain mo tapag gasgastusan. Tanda ni saanan nga umanay ka datay ti masusweldok. At dapay day ta anak mapaggastusan ta. Wen gayam. Ada ka no masapol abayadan na iji pagadalan da. Ada ka no project da. Makitam. Kay bagbagak pa'y lamainayin na paggasgastusan. Ita gastos manan day tay bagbagam. Sana bali ta nagagatmat. Kakaasiak na awan katulungak dito'y. Basta bagam nga ron nga ramidan na dami na trabaho na. Tapno sana masayang tigas-gastusan para kan kuana. Kumusta nga tamad tanda apo ko tatansay? Nabayag na saan na pimasyar dito'y balay Makumikom nga taa iti pagadalan da. Umaymat kat day chay, no saan abise. Matanaganak nga bain. Nangrunakat kasla sa bali to ugali jay nakiasawaan ti anak mo. Saan ba't siguro nga ipalubos de Esper, akakaasi jay anak na iti sidong da. Kanyalat amom ngay, no nagbalinan abulsag, gapoy ti panagayat na kaniruman nga asawa na. Pakeng. Nagmayat ko man no nagbatilaangan dito'y puderta ni Lisel. Sigurado pa'y anataltalgad tirik na tatakanayon ta makit-kita. Bayam kadilatan. Saan man adila kumporme mapampanunot mo alaklakayan? Bisin mo la siguro daytan. Sige ita mapaanak aginasaran tamang rabitan. Pasan tayo naramid may abalay. Awan man pagtrabahuanan. Masapol nga orayok man no adanto ti awat ni pari nilaw. Kasta talaga takastakat nga ron ti trabaho. Barang no adanto manan makontrata ni pari nilo. Ay, nagrigatan ay ati panagbiag.
Sapay agkat gatas pa lang dagiti duang anak ta. Roman, Malmalpasan ti eskwela sana ya. wan, doa Domingo laangan. Apay aya? Apag iso, tagturpos mo tan iti elementarya ni Lisel. Saan mo to napagtuluyan ni Agadal iti high school di anak mo, Esper? Anya? Marigata na katalagan. Namuna tag high schoolan. Ang apay ngay. Sapay namnamaan na nga agtuloy iti high school. Diyak narodan kabailan. Kan may mayatsan no, isublim langan di jayan dananang mo. Anyan? Apay ngay akastamot tan Roman. Anya na tibaga dagiti dadakkel kun ngay no isublik kadakwada ni Lisel. Katanya nga itim bakunada. Agdadatang mo't ikinapot no ajak putot ni Lisel. Alangan mo't asyaklatan timang supsuportakan ko na aging gatong balbiag. Amomot nga da anak ko sakbay nga ingkalay sanak. Kunak man nun aklon mon dayta. Nagadulakit din ay nga ibagbagam si ka Esper. Basta nalpasan ti desisyon ko. Kayat ko, datayo lang kadagiti anak ta terumbang nagdaden na. Saan tayo nga iraman di anak mo iti kinabalasang? Naramidan ni Nanang, idiimbaga ti asawa na nga isublinak kadaapong koma ng Emmy. Marigatan da kanon, taaddan dagiti doa kakabsat ko a paggasgastusan da. Karpintero ni Uncle Roman, kat makisursurot laang nga agtrabaho kadagiti am-am muna nga agkon kontrata. Agtagtagibalay laang mat ni Nanang, iso nga noan niya ti desisyon ni Uncle Roman, iso ti masursurot. Apaman ang nagturpusak iti elementarya, intulod na kun ni Nanang iti balay da apong ko alakay ken baket. Ay, imbagmaan, tanakalagit kayo nga imbay pimbasyar, Esper. Wan nga raw. Apag isulaunay, takailiw mi unay yun ti apo ko may. Sana bale, tamapunasan amamin pinsan ti iliw yu ka ni Lisel, Nanang, Tatang. Kadituyan nga agnaed, manipod ita. Anya ti kunam? Dituyan nga agnaed ni Lisel? Nay, apay ngay. Agpaiso ka diti ibagbaga ni Nanang mo, apok. Wana pong, dituyak ka nun ngagnaad manipod ita. Nay, anyat napasama kan. Apa akalata pag naadan yung matan dito ni Lisel? Ada ka di saan anasayat anapasamak, Esper? Awan Tatang, nga marigatan ka nun ni Roman amang biyag kada kami. Numuna kat awan mo't permanente at trabaho na. Kan aggat-gatas pa'y dagiti duwa nga anak mi. Nagalasan ti kasta nga rami di asawam. Ada obligasyon na ka ni Lisel, ta inasawa na ka nga adda anak na. Nga rod Awan maaramidak Nanang. Dayta ti desisyon ni Roman. Amoyamat nga awan trabaho. Nila ang Roman tinamnamaan mi nga agiina. Kahit kasano nga rodan ti panagadal ni Lisel. Sapay ag high schoolan. Saanan nga agtuloy Tatang? Awan ti pagpa-eskwela mi kankwana. Anya? Ha? Ay nadyak amo nun nang ipanam ti utak mo si ka Esper. Anak mo ni Lisel? Kalpasan na kabailam ama isina kada kayo. San abale tadamat dito'y poderyo. Amo ka diyo baybayan.
Kandi yu kaya tada katulungan nyo dito'y balay. Kastalatan ti pagkit kita am iti anak mo. Anyan tulangan ti masakbayan na. Agbalin tulatan nakaskan ka. Pasensya kayo ngam awanan maaramidak. Nagdesisyonan ni Roman. Isaada kayo pala ang ti makaammo kan ni Lisel. Pasensya kayo na po. Awan mo ti sabali apapanak malaksi dito ayan nyo. Lisel, apaw. Saan kami mo't nga umanugot ka ni apong mo abakit? Asaan adito'y ti pagyanam? Amumot asa ka lang na isina kada kami, hindi nakiasawan ni nanang mo kan ni angkal mo aruman. Apong, Kayat mimot katapaw nga ada ka dito'y. Ngam ti question. Apay nga inliding da ka, kat anak nakamot ni nanang mo. Apay nga akas dyan ti inaramid na angkal mo aruman. maawatak mo't kiti Apong. Tamok amarigatan da iti pagkasapulan mi iti inaldaw. Sapay babasik pay dagiti kakapsat ko. Ngam nagdakkel ka katulungan ni nanang mo. Bayan nyo na Apong. Kayat kunti kastoy. Ngam ti agriripay da nanang kan Uncle Roman. No saan matungpal ti kayat ni Uncle Roman. Isyaklatan ti kadkadwayo dito Yapong. Kasi kayo mat ka ni Yapong bakit? Bala, agyan ka dito eh. Tada kami ka ni apong mo abakay, ti makaamokan ka. Nakasaritan ba't gaya mo ni Lisel, Pakeng? Wain tanseng. Ay, maasanak unay iti apo ko ta. Marikna ka na sakitan iti kasjay nga inaramid da kang kuana. Nga maawan mat apulos ti mabalin na. Jay mo't kit di anak ta kaslaawan panunot na. Impang pangruna nakit din ti pamilya na ita. Kasanubutan ngay, jay inauna nga anak na. Anyang aron ngay, katadaditan. Datan ati makaamukan ni Lisel tanseng. Data ti mangtulong kan kuana, tapno agbalin tumot anasaya at ti masakbayan na. Word lakay, kaasi di apo ko tano baybay anta. Datalaangan tinamdamaan na, tawan ba't panunaw jay danga nga inana. Apok, rabien, apayasan ka paya naturog. Jak pa'y makaturog Apong. Iso ngayon lepas ko pa'y kinupindagiti linabaak akawas tayo itay. Danda din ti padagsasarak, Apok. Wan nga rod Apong, nga masaanak matan ngagtuloy. Dinak matan kaya't atulungan ni Uncle Roman. Ngam, kaya't mo ka di pa iti agtuloy nga agbasa, iti high school, Apok. Kaya't ko unay Apong, ngam awan mo't mabalin ko. Iso nga agtrabaho aklangan, tapno makaurnungak iti pagadal ko. Ay, ako ba at trabaho ti Sirkam, Apo, kat nagubing ka pa'y lang. Uray anyan apakitang danan Apong, basta ka bailak. Adumot siguro dito ti mabalin ko apakitang danan. Ay, kaasi ka pa, Yapok. Kabamom,
Saan kami nga umanugot ka ni apong mo alakay iti dayta pampanunutam. Nasaysaya at matlaang nga agtuloy ka nga agadal. Ngam kasano nga apong, awan mo't busbusak. Da kami ka ni apong mo alakay ti makaamaw. Ha? Agpayso apong? Pagadalan da ka ni apong lakay? Wen apok. Ipakita mi iti inap nga adda maragpat mo iti biag nga uray binaybayan na ka. Agtuloy ka iti high school apok. Mapan kanto ag-enroll tapno makapagtuloy ka iti daytoy apanagsasarak. Ay, agyaman na kapong. Agyaman na kunay kada kayo kani apong lakay. Nagpangadwa da apong ko abaket ken lakay anang paadal kanyak manang Emmy. Saan damot unay anarigatan, ta iti para publiko a pagadalan met tinagenrola. Dagiti laang masapsapol ko iti pagadalan ti ado a paggastusan da. Nagadalak nga rod anaimbag tapno makasubadak tumat kadakwada. Naglabas ti tawen agingga a nakaturpusakon iti high school. Talagang awanan pakibiyangan kanyak ni Nanang, tadinak pa'y imay sinarungkaran apulos, manipod idiin tulodnak iti poder da apong ko. Kalpasan ti graduation iti high school, nagbiro kak iti panggadak tapno makaurnungak para iti panagkolehyo. Napagasatan akmet a nakasarak iti may sa a restaurant iti lugar mi. Nasingpet dagiti amok, iso asinay saya at kumet ti trabaho. Nakla at aklaangan iti may nga aldaw, gaputa kinasarita nak ti amok a babae. Dinamag na no kayat ko ti mapan agtrabaho iti balasiw taaw, tamang ipatakder da kano iti restaurant ijay, katsyak kano ti alaan da akatalagda. Inyo man ko nga rod daytoy kada apong ko abaket ken lakay. Maiuman ko kada kayo. Anya day tanisel, apaw. Dala, ibagam apok. Ambo mi nga importante dayta. Takasapulan pa'y nga iuman mo kada kami. Amo yung matamay saka dagiti taltal kan dagiti amok iti restaurant a pagtrab-trabahwak. Wan, Lisel. Amo mi anasingpot ka na saya at kaatao. Iso atal ka na ka ti amaw. Daytarod ti gapuna, iso nga al-alok huyan dakdagiti amok asumurot kadakwada iji balasiw taaw. Mangipatakder da kano iti restaurant da ijay. Na? Gastusan da kano ti amin na kasapulan, tapno makaalak iti passport ko, kan amin nan a dokumento kasapulak. Anya? Anya, mapan ka iji balasiw taaw, apok. Wana pong, iso nga inyo man ko daytoy kada kayo, takayat kumat nga amuan ti kapanunutan nyo. Napintas day nga oportunidad, apawk. Man no ti kastagon daw ay adumtang iti may sa tao. Nabayag kan kadag iti amaw. Amumon ti kababalinda. Iso nga dakan ka nga desisyon, Lisel. Pudno, ti ko na ni apong mo alakay, apok. Sika ti masagnan, iso asika ti agdesisyon. No kastahod, umanugot ako napong. Iti kinabayag ko nga agtrab-trabaho kadakwada. Nakita ka kasla kapamilya ti trato da kada kami at trabahador da.
Amok anasaya at ti agbalin aka sa saad mi kadagiti kakadwa ka sumurot kadakwada. Di ka nasaya at nukasta. Ay, basta maragsakan kami para kang kaapo. Dahito yan tirugay, tinapintas agahasat mauli sa el. Agyaman na kada kayo apong. Katnamnamain nyo nga ti ipapan ko pa nagtrabaho iti sa bali a pagilyan. Agagatak, tapno masubadak mo ti kinasaya at da kanyak. Kastamot kada kayo, apong. Masubadak mo't laangan ti kinasaya at yung kanyak. No saan aga po kada kayo, amang hanoan yan tinapasama kanyak. Ano daytan Roman? Saan kan ang makatrabaho gapo iti pan naka-stroke mo? Ay, dakmat namnamain ang mapasama kanyak daytoy. Naapektaran mo't tanti makanigid apas at ibagik. Naimbaglaangan at nagsubli iti sigod ti panagsaw. Marigatan tayo no sa anak na aggunay. Siyak ti agsapol iti trabaho. Tapno ada pang sustinir tayo iti inaldaw akasapulan tayo. Magkasanon ngay dagita anak tan og trabaho ka, Espire. Inakasarita ni Lisel, tapag sublit dito balay, tapno ada mga sikaso kadagiti kakabsat na. Anya ti makunam. Alakaling kasukunan adagosan Kunak no saan ka manan nga umanugot. Ita akasapulan tayo ni Lisel, tapno makatrabaho ak. Ken ada mga sikaso kada kayo kadagiti ubing no awanak. Ang kangarot sukunan na sakba mapan kaagberok iti trabaho, Esper. Nasaysaya at matlang dyan na mabati ang mga sikaso kada kami ditoy. Sakba makasarak ka iti trabaho. Adaak tatang. Nay, imbagman ta nakalagip ka, Espar. Nabayaga pa na una di kasi marungkar. Manipod imbatim ditaw nilisay. Pasensya kayong tatang. Awan ngamin mga sikaso kadagiti anak ko. Kadagiti anak mo? Dagiti latan anak kaya o kan ni Roman ti pampanunotam. Di mo pa'y pulos na lagip ti anak mo, gay may mo imbati iti poder may kaninanang mo. Ay, saan mo't atatang? Kaamok mo't adiyo baybayan. Ay, sa dinugayam ti ayan ni nanang. Napanay jay ilay, taada napanay nala. Apoy nga da ka, ada masapol mo. Kinapudno na tatang. Imayak ta umay kusukunan ni Lisel. Kasapulan mi ngamin ijebalay. Saanan ang makatrabaho ni Roman ta na atake. Iso asya akong ti agsapol iti panggadak. Kahit kasapulak ni Lisel tapno adda mabati ijebalay tunggal awanak. Anya? Ita kasapulan nyo ni Lisel? Kalpasan nga arig na nga imbal ng iyo ite? Tsaka mo na niya ti klasim nga ina, si ka Espire. Na ito rin mo at tinalikodan jay inauna nga anak mo. Tatang, nalpason day jay. Kasapulak ita titulong ni Lisel.
Kasta. Sige, no masara kampay ni Lisel. Ha? Ne, apay, sa dinutayan ni Lisel, tatang. Nagtalaw ka dimat, iso nga awanan dito'y ayan nyo? Awanan dito, ngam saan ang nagtalaw? Taana bayag matbasitan nga awan ni Lisel, tandaan balasiw tao. Anya? Balasiw tao? Pimanaw, adi man la nagpakada kanyak? Apay, ayan mo aya. Apay kung magagpakada pa ilakan ka, kandi mon tupay nalagip ngay may pinasyar. Oray na minsan lakuma, sipod edimbatim ditaw. Impamay sam, ti atensyon mo iti may sa pamilyam. Di mo pa'y kinumusta polos ti kasasaan ni Lisel ditaw.